Hello guys, tuni hi phat masa in sei u chu, khatvei a ka phone a status a, tuni lha cemetery lhamol a ghost hunting um ding kati ti chu, nalha a kahin bol man tapon. Tulai ka kho uva Bible simna um le sa ka bol man lou ahin, tulha vang chu Suidabi a kan bol ding ahitan. Hia chu in vet diu ahin, ipi le amasapen a lhanmol lang side na jon tau hite. Ka lungpha le kan bol kit ding ahi, guys. Hello guys, tun kipan tau hitin. Lhamol mun lang chu ka lhun tan. Ipi hile ga che suh te. Ipi hile ga vet lha na nei u hitin. Chu khu hin na, lhan. Lai khu hi in. Ka kicha tho e kei jong. Timul kilip tho e kichi kha lou. Ole la, hilai hi na um ve ti jong ka hepon, hijongle um inte tia ka gel jeh a ka hung ahin, na um mong mong uva le khatvei thom ipi ham khat nin suh jing dingin ka hin tem e. Na mu thei uvam guys? Ka na lut jam nge na. Evang ka kicha tho chu. Kibol kha lou chu hi na. Chilai cemetery lhan khat um in. Ole la, na um mong mong uva le thom khat hin suh jing dingin ka hin tem uve. Ipi le ana bol tau hitin guys, lai lah hin. Ipi le lhamol lang khatvei cemetery lai a hin ga che u tin na. Chilai hi, na mu thei na uvam guys? Ka torch light jong hat lou hi kei a hi. Ole la, na um mong mong uva le thom khat beh hin suh jing uvo. Na um mong mong uva le thom khat beh hin suh jing in ka hin tem uve. Hey. Na ja uvam guys? Na ja uvam guys, tua chu sung kisap chu lai lah khu. Lai lhan ahi na guys. Hey, saislim kimu ne. Na ja uva le hin mu kit ding ka hin tem e. Hey. Khatvei mu kit nau. Simi hat na e kom na lah chu. Khatvei mu ding ka hin tem kit ne. Ka kicha tho e guys. Na um mong mong uva le khatvei beh suh jing kit nau. Boring tho e guys. Changseh kichi vang chu. Lai lhan khat um e hin na. Dang a la um lou ahin.